ndakuramukije wowe uri kuranyumviriza ubuntu bw'Imana amahoro y'Imana ibaye nawe wamanya mwizeganiro n'uwese arakiza amushikirizwa na Potrelia tugiye gusangira amajambo y'Imana aduhagaze ku mutima ivuga ngo turambirwe kuba imbere y'Imana gushitsa igutabaye. Amen. Mu gitabo cya Luka cya 18 umurongo wa mbere kumanuka so mu izina rya Yesu Kristo aravuga ngo abashyira umugani wo kubigisha uko bakwiye guhora basenga barambirwe. Arababwira ati segara habaye umucamanza agabitanya agatinya Imana hari dusoni ku bantu w'ico gisagara hari umupfakazi aza kuriwe kenshi aramubarira ati nshira urubanza runkiza umwasi wanje amara iminsi atemera ariko hanyuma aribwira ati naho ntatinya Imana kandi ntagira dusoni ku bantu ariko kuko umupfakazi angoye ndamucira urubanza rumukiza ngo ntiyame aza iminsi yose anzigiriza. Kanwa Yesu aravuga ati nimumve ibyo umucamanza agabitanya yavuze none mbega Imana nizocira abatoranije urubanza rubakiza bayiborogera ku murango no mwijoro nahe batevya. Ndababwira yuko izorubacira vuba ariko umwana w'umuntu niyaza mwisi mbega azobasanga ukwizera mwisi. Ageze hafi Yeriko hari impumyi yicaye iruhande y'inzira isegerereza irabaza iti nibiki barayebarira bati Yesu Munyanazareti ahita irasemera ati mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Abagiye imbere barayizibiranya ngo ihore ariko irushiriza gutakamba iti mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Yesu arayibwira ati ugomba ngukorera iki? Naramwishura ati ndagomba guhumuka. Umwami Yesu avuga ati haleluya kwizera kwawe ni kwishi wakire guhumuka. Umwami Yesu ahabwa icubahiro. Numaya mwiza twumvise imbaraga z'Imana ziri mu kwiyimbira Imana ngo imbere y'Imana. Yesu nashimwe cyane gose haleluya. Imbere y'Imana ntubambirwe gushika Imana igiye neza. Yesu ashimwe cyane gushika utabaye. Yesu ashimwe. Twisoma ko umucamanza agabitanya agatinya Imana natinya abantu nabi dusuni ku bantu ariko ngo hari umupfakazi arafite ikibazo uwo mupfakazi ahitamo kwamaza kubera kandi hantu yazigutabazi atari ko umucamanza bati urubanza runkiza ni wazoruca camanza muri kamere yarameze naye mugabo arambirwa no kumuma umupfakazi yamaza kumuraba imisi yose avuga ati nubwo ntameze neza jewe ndabikora bino bintu. Imana ishimwe cyane gose haleluya. Yesu akura umugani ho mucamanza yabitanya ariko avuga Imana ko kuyo itagabitanye zo gucira urubanza rukiza. Yesu ashimwe cyane. Gitondo ciza umwanya mwiza nk'uyu haleluya je gutene kugira ngo ugume imbere y'Imana ubambirwe. Yesu ashimwe cyane. Aravuga hepfo ngo mbe mwara umuntu yaza mu Yesu kwizera ujya guhagarika gusenga ucika intege bise kwizera kwabaye guke ari kigume imbere y'Imana haleluya. Ubucizera ko Imana igira neza kuri kwizera Imana nuko Imana igira neza haleluya. Kuri kumfakazi yizera ko umugabo azomukiza nuko ari we yarabishoboye we yafite uburenganzira bwo guca imanza zikiza. Imana ishimwe cyane. Ni Imana ishoboye gutabara haleluya. Ni wava imbere y'Imana hano uzotabarirwa ni wabiva ni waja mu vyago gasura Imana nta butabazi buhari. Guma imbere y'Imana haleluya nubwo itaragutaba nizo gutabara nizo gukiza haleluya nizo kwiyereka nizo kubaje. Guma imbere uko bimeze kose guma imbere y'Imana haleluya. Nturabe ibihe ngo bimeze uko guma imbere y'Imana. Umupfakazi aguma imbere y'Imana agumaza nihagirisone aguma dodora haleluya kubera ko yaragise ikibazo nturishurwa gumbere y'Imana nturonke cyo hasavye Imana gumbere y'Imana haleluya kugeza nturambigwe. Amen. Nturavuze ngo nturambigwe no gitondo subira mu masengesho subira kandi usubire kubera ko ntandi uzigubutabazi ntandi hantu nta wundi mazo gutabara ni Imana izo gutabara haleluya. Ni Imana izogira neza. Yesu ashimwe cyane ko wayimenye ngo abayiborogera ku murango no mwijoro haleluya batoranijwe nahi batevya ngo ndababwira izorubakira vuba haleluya. Kizimurogera Imana tubega umwana w'umuntu nuborogera umwana w'umuntu yo gutwenga urogera Imana haleluya. Ijoro n'umurango mu gitondo yibwire haleluya mwijoro yibwire saa tuyibwire uyiborogera Imana kubera ko urakeneye utabazi. Imana ishimwe cyane gose. Nyimba Yesu arabivuze arazi ko mwisi duhura n'ingorane. Nyimba Yesu arabivuze arazi ko mwisi ari ibibazo bitandukanye andarazi yuko injiva ku Mana haleluya. Niwe ubwirwa kino gitondo borogera Imana bwira Imana ntuve imbere y'Imana ntusubire inyuma ngo uvive mu warambe oya Imana ntibira gumako haleluya. Imana izo gucubanza vuba kandi rugukiza. Ni umucamanza agabitanya iracirubanza rukiza. Imana yigororotse izo gucubanza rugukiza kandi ngo vuba. Yesu ashimwe cyane gose haleluya. Avuze amajambo akiragenda Yesu agenda ahantu biyereko wasanga impumyi isegereza ni mu bibazo
impumyi yumva abantu bavuza induru irabaza ati ivyo nibiki. Haleluya. Irabaza ivyo nibiki nabati ni Yesu Nazareti. Tumukira kwanje nuko rero. Haleluya. Ati kora mumvise aciye nuko nyene ukwizera kuza no kumva. Yesu impumyi yumva ko Yesu ahaciye. Yavuga ati ibintu birangira nga ndakira. Abati mwana wa Dawidi umve ngo watangire neza ngiri imbabazi. Haleluya. Ati bisanzwe barayizibiranya kumena ikibazo iguma isemerera ikeneye gutabarirwa. Haleluya. Induru yayo Yesu ashimwe, induru yayo irenga induru y'abariko barayibuza. Haleluya. Induru yayo irerenga induru Yesu gushikaho ayumva. Wanasifiwe sana. Reka induru yawe y'amasengesho reha gusenga kwa kurengere. Haleluya. Ibikuzibiranya, hari ibikuzibiranya nkurubana yo gusenga, hari ibikuzibiranya gucina nkurubana yo gusenga, ariko amasengesho yawe reka renge ibikuzibiranya ashikira Imana. Haleluya. Aho mva umengo ucitse intege nibikuzibiranya ngo ntutabagwe, nibikuzibiranya ntubaranye gusenga, ariko bandanya. Yesu ashimwe cyane gose, bandanya. Uko hari ikirere kidashaka gusenga, hari ikirere gishaka guca intege ngo birekere ngaho uhebure, ariko bandaye gumbere y'Imana. Garuka imbere y'Imana, subire y'Imana, gumbere y'Imana, mu gitondo z'imbere y'Imana, moya uzimbere y'Imana ukubera ko nizo gutabara. Haleluya. Umwami Yesu abwicubara. Yesu Kristo arakira yihamagara. Haleluya. Atari ushaka gukora iki na yambwira ati jewe shaka gukira, shaka guhumuka. Yesu ashimwe cyane. Abwira ati gendo urakize, kwizera kwawe ni kwishi. Haleluya. Ndabona umwami aguhamagara, ndabona Imana iguhamagara ko waguye imbere yayo, ndabona Imana iguhamagara kuko mugabo yabyutse akamukiza umupfakazi. Haleluya. Uri Imana yikangurira kugutabara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Tono wakiye ko n'Imana igutabara kwatitirije kagomere y'Imana biracyashoboka, birakunda byose. Yesu ashimwe cyane gose. N'Imana izo gutabara, n'Imana yo gutabara, n'Imana izo kwireka, n'Imana yo kwireka. Haleluya. Ucikinege. Yesu ashimwe cyane. Biracyashoboka, biracyakunda. Haleluya. Imana yakongira imbaraga zo kubana gutitiriza, zo kubana kuyegera, zo kubana kuyihamagara. Izina Yesu Kristo biracyakunda. Ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana kumeze kuba nawe. Haleluya. Ngo abantu baratangara bashima Imana bonye impumyi ikize. Haleluya. Imana yo gukora ikintu. Haleluya. Gitangaza abantu. Imana yo gukora gitangaza bari bakuzi. Haleluya. Abakubona ise bivuze bakona ukuyendagenda bagiye kuri Imana ukorera, baguye Imana usenga ubwoko bwayo. Imana tumeshwa no kwizera. Impumyi ntiyabona Yesu mugara mwumva. Haleluya. Impumyi ntiyabona Yesu mugara mwumva. Iravuga ati nakumvise ko ari we nta bindi. Yesu ashimwe cyane gose kwamenye ko Imana igira neza. Ntuve ku Mana, umuhamagara Imana, semerera. Impumyi yarasemereye gushika Yesu avuga ati arayumva. Yesu ashimwe cyane ko wamenye Imana kugira neza. Haleluya. Umuyihamagara. Impamvu dusenga nuko tuzi ko Imana itabesha, nuko tuzi ko Imana igira neza, nuko tuzi ko Imana ishobora byose. Haleluya. Uyo mupfakazi gituma yahamagara ujya mugabo yadodora nuko azi ko ari we agiye guca imanza. Haleluya. Bati nahandi nahanyene. Yesu ashimwe cyane. Hari impamvu yo twizera Imana, hari impamvu ko yo kwizera Imana. Haleluya. Nuko Imana igira neza, nuko Imana ibohora, nuko Imana itabara, uko Imana iriho, nuko Imana itananirwa, nuko Imana ishobora byose. Niyo mpamvu ugomba kuba imbere yayo. Byose irabishoboye. Imana irengeye abarozi. Haleluya. Imana irengeye abadayimoni. Hari ibintu by'umwijima ikora kuba n'abantu, ariko Imana hejuru y'ivyo byose. Imbaraga z'Imana zihejuru y'amazina y'abadayimoni, zihejuru y'amazina y'abarozi, zihejuru y'amazina y'abapfumu. Haleluya. Imana hejuru y'ibintu byose wumva bivuga ngo ubushobozi. Yesu ashimwe cyane gose. Haleluya. Imana hejuru y'izina y'ingwara, hejuru ya kansere, hejuru ya hepatite, hejuru ibitero byose by'abadayimoni, irejuru ikintu cyose ubona kibabaza umubiri wawe, kibabaje ubuzima bwawe, humura. Haleluya. Ubanza gukiza Imana gucira vuba cyane kwatitirije gumereye Imana. Haleluya. Ngo abantu bahimbaza Imana. Yesu akoze. Yesu ashimwe cyane gose. Guma mu kwizera, gumuhamagara Imana. Haleluya. Nturambirwe guhamagara Imana, nturambirwe gutitiriza oyaye guma imbere y'Imana. Haleluya. Kwezi gutabaye, impumyi iratabagwa, ishima izina ry'Imana. Umupfakazi aratabagwa, ashima izina ry'Imana. Haleluya. Imana bate umupfakazi cye mu camanza naye gutabare. Haleluya. Imana atabaye impumyi. Haleluya. Yesu Kristo naye gutabare. Kino gitondo n'umaya mwiza umvira ijambo amahoro y'Imana. Haleluya. Abaye nawe ganda cimana kibaye nawe mu masengesho, wakimbara zo kubandanya, wakimbara zo gutananirwa, zo kutarambirwa mu izina rya Yesu Kristo mwana w'Imana nzima. Aho ni uzotabarirwa ku mavi y'Imana, ku birenge by'Imana uzotabarirwa. Aho imbere y'Imana uzotabarirwa. Ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana baye nawe mu izina rya Yesu Kristo mwana w'Imana nzima. Amen, amen, amen.